ke Yesu kuberele lusu mwenu ne. Tangila imuchi wanfiku ni michi mikwabu yonsu. Panu jinumwana mebeji ya tuajisho kusasa. Nudi bemenyene chikondo chalu ya chikari pabuifi. Na nkunwenu kabichi. Panu wamone byonsu ebi byenseka. Nenu menyene bukelenga bwanvilongo bukari pabuifi. Ndinu shaji kile bulelelele. Bene lelu kaba kwanji kufwa. Malu onsu akai mense. Julu ne bulobele bijimini. Kadimiako yani kayako jimina to. Jimukai. Kanu bwela kanyamu mubibilu. Mubunwazi. Ne muntatu yapana. Mwalu jitu kujidibuba kosa nsambu ya bantu. Jidimu wakunu shikijila jaka. Bumu jibute ibu kwa tanyam. Mwalu jitu kwa ineji shikijila bantu bonsu bafa. Bula babunshima jaka. Kanu la jitu luto. Nutendelele jibe Jones. Bwanu fete bukole bwa kufichishe bimpe byonsi bijene bwa kwenzeka. Ne bwa kumweneka bakankama na kumpara kwa mwana wa muntu. Jituku Jones. Yesu uvolongesha bantu munzu bwa mvide mukolo. Kadijilolo uvo ubanda pa mukona wa olive. Ushalamu butuku bujima. Dinda Jones. Bantu bonso bafo bafika munzu bwa mvide mukolo bwa kumuteleja.